Banwanin Diyos madya magugma, magdulot kita sa tubangan niya. Banwanin Diyos madya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Uya ang Diyos sa iyang banal na pinag-eerokan. Siya minatao kapangyarihang kusog sa iyang banwan. Banwanin Diyos madya magugma, magdulot kita sa tubangan niya. Banwanin Diyos madya magsamba, pasalamat kita sa ngaran niya. Sa moyang para surog, girumdum matawi kaminin kusog. Sarungal daw sa harong mo, sa halawing na panahon, urog pa. Banwanin Diyos madya magugma, magdulot kita sa tubangan niya. Banwanin Diyos madya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nantaan, pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Diyos maray na agaman po. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katunitongan, sa mga taong marahay ang buot. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan na
kasalan, kan kinawan, kaheraki kami. Ika na nagpapahara, kan mga kasalan, kan kinawan, kuwan sa mong pagimaheran. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangka. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen, amen. Mamibi kita, O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami, na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaibakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po. Si Melkisedek, nagdulot ng tinapay asin arak, asin binindisyonan si Abram. Ang dulot ni Melkisedek, nagsisimbolo kan Eucharistia. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Henesis. Kang aldaw na ito, si Melkisedek, nahadi kang Salem, asin padi kang kauro halangkawing Diyos, nagdaraning tinapay asin ara ki Abram. Binindisyonan ni Melkisedek si Abram na ang sabi, bindisyonan lugod si Abram kang kauro halangkawing Diyos, nakagibo kang langit asin daga. Pag umawon lugod ang kauro halangkawing Diyos na nagtao sa imo ning kapangganahan, laban sa imong mga kaiwan. Dangan tinaawan ni Abram si Melkisedek, kan ikasampulong parte kang gabos na sinamsam. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika pade sagud paman, arog kay Melkisedek kay tong panahon. Ikapadi sa paman, arog ti Melkisedek itong panahon. An kagurangnan nagtaram sa sakong kagurangnan. Tumukaw ka sa tuo ko, sagkod an mga kaiwal mo, gibuhon kong tungtungan kan mga bitis mo. Ikapadi sa paman, arog ti Melkisedek itong panahon. Ipapadaraning kagurangnan hali sa Sion, ang setro ning sa imong kapangyarihan, maghadi ka sa tahaw kang sa imong mga kaiwal. Ikapadi sa paman, arog ti Melkisedek itong panahon. Sa aldaw na labanan mo ang sa imong mga kaiwal, sa marahay na buot iibahan ka kang sa imong banwaan. Siring sa amboning kaagahan, an mga hoben na lalaki, madatong sa imo dyan sa banal na kabubuldan. Ikapadi sa paman, arog ti Melkisedek itong panahon. An kagurangnan nagsumpa asin diin niya inibabawion, ikapadi sagkod paman, susog sa orden ni Melkisedek. Ikapadi sa paman, arog ti Melkisedek itong panahon. Isinasaysay ni San Pablo ang institusyon kan Eucharistia sa huring pamanggi, kung saan ipinahayag ni Jesus ang tinapay bilang sa iyang hawak, asinan kalis bilang bagong tipan kan sa iyang dugo. Ang Eucharistia nagpapagirumdom, asin nagbabalangibog kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan kagurangnan, sagkot sa iyang pagbalik. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahan. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang,
Huli tan itinukdo ko sa Indo, iyo ang katukduan na inako ko sa kagurangnan, nakanbangging pinasaluiban si Jesus na kagurangnan. Nagkuas siya nin tinapay, nagpasalamat, sa kabinaak iyan, dangan nagsabi, iyo ini ang sakong hawak na idinudulot ko para sa Indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Siring man kinuha niya ang kalis, pakapamanggi sa kanagsabi, ang kalis na ini, iyon bagong tipan nin sakong dugo. Sa lambang pag-inom nindo ka ini, gibuha ini sa pagrumdom sako. Huli ta sa lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, dangan pag-inom sa kalis na ini, ipinapahayag nindo ang pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magbalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matingdugpuan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Tinukdoan sinda ni Jesus dapit sa kahadean nin Dios. Sa kabinlong man niya an mga naghihelang, ka nagsusulnop na an aldaw, sinabihan siya kan 12. Subulan na an mga tawo tanganing maghanap nin masasakatan, asin nin makakakan. Sa haraning mga baryo o banwa, huli tauya kita sa lugar na harayo. Alagad sinabihan sinda ni Jesus, tawe nindo sinda nin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwasan na kita nin 5 tinapay asin 2 sira. Pwera sana kung magbakal kami nin kakanon para sa gabos na tawong ini. Mga 5,000 lalaki an yaon duman. Sinabihan ni Jesus an sa iyang mga disipulos, patukawan nindo sindang grupo-grupo, tig 50 lambang grupo. Pinatukaw kan mga disipulo an mga tao, kinuha ni Jesus ang 5 tinapay sa 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit asin nagpasalamat. Dangan binaak niya ito, saka itinaos sa mga disipulo tanganing ipanaos sa mga tao. Nagkarakan gabos sagkod nagkabarasog. Pakatapos tinipon kan mga disipulo an mga natada, asin 12 basket an napano. Marahay na barata kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. If angels could be jealous of men, they would be so for one reason: Holy Communion. Ini mga tugang, sabi ni San Maximilian Kolbe, kung may mandaan na pwedeng ipagselos ang mga angheles sa katawuhan, mayong iba kundi ang banal na komunyon. Ini mga tugang ninhulita an siniselebar niya to na dakulang solemnidad
kan hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan o Corpus Christi sa tuyang inaako sa banal na komunyon. Para kisan Maximiliano Kolbe, inisarong dakulang regalo sa tao na kung sain nagkakaigwa kita nin intimate connection sa Diyos na sa tuyang sinasamba, sa Diyos na nagtubos sa sato. Totoo ang mga angeles, mga tugang, nakikisumaro sinda sa kamurawayan kan mahal na Diyos. They have direct and constant experience of God's glory. Yet they do not experience the incarnation and sacraments na nai-experiensyahan niyato na mga tao. Bako daw mga tugang maninigo na sa tuyang pagselebrar kan solemnidad kan Corpus Christi, magpasalamat kita sa dakulang regalo na ini. Sa espesyal na balaog sa satuya kan sa tuyang kagurangnan, na nagtao sa satuya nin pagkakan espiritual, sa satuyang paglakaw sa buhay na inidigdi sa kinaban. Asin siring man, sarong asigurasyon na an si isay man na magkakan, kan hawak, kan kagurangnan, an tinapay nin buhay, magkakaigwa nin buhay na daing kasagpuran. Indeed, it is a profound gift. Balaog na dapat ipagpasalamat. Kaya kung may hiling man niya mga tugang sa satuyang pagbasa, nangungurog man ang tema nin pagpapasalamat. Sa enot na pagbasa, si Abraham sa tabang asin bindisyon ni Melkisedek, nagpasalamat sa paagikan pagdulot niya kan tinapay asin arak sa mahal na Diyos. Pakatapos kan sa iyang panggana sa iyang mga kaiwan. Siring na si Abraham nagdulot din pasalamat sa Diyos. Iyo man ini ang ginibukan sa tuyang kagurangnan sa Ebanghelyong ngunyan. Kan pakakanon niya ang 5,000. Kinuan niya ang 5 tinapay asin 2 sira. Nagtingkalag sa langit bilang pagpasalamat sa Ama. Benendisyonan dangan itinao, tanganing ipakakan sa mga tao. Mga tugang ang pagdulot ni Abraham kan tinapay asin arak, minaladawan man kan sa tuyang pagdulot kan tinapay asin arak sa banal na Eukaristiya, na iyo ang perpektong pagpapahayag nin pasasalamat sa mahal na Diyos, hulikan sa iyang karahayan sa satuya. Sa paagikan sa iyang bugtong na aki, kita nakaligtas. Asin tanganing magihumduman niya toan sa iyang nakakaligtas na gibo, sa iyang minuknaan sakramento nin Eukaristiya. Na ang pangyayari, isinalaysay sa satuya sa ikadawang pagbasa ngunyan sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Si Jesus ipinahayag sa iyang mga disipulos, kung papaano niya itataoan sa iyang sadiri, kan sa iyang sabiho na inian sa kong hawak na idudulot para sa indo. Asin inian sa kuyang kalis, kalis kan sa kuyang dugo na sa indong iinumon.
asin sa iyang pinagmaawot na inigibuhon sa pagrumdom sa iya bilang pagrukyaw kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Iyo na ini mga tugang ang ginigibon yato ngunyan. Ining Eucharistia na sa tuyang siniselebrar araw-aldaw asin kada Domingo. Nagpapagirumdum ini sa sato kandanay na presensya kan kagurangnan asin an sa iyang regalo na buhay na daing kasagkoran. Alagad, inhulita, gayod, very familiar na kita sa satuyang ginigibo, yaon an tendency na mapasiparan niya to an kagayunan asin kahalagahan kaini sa satuyang buhay pagtubod. Minsan nawawara na an tunay na paggalang sa hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Mayo na sa tamang disposisyon pag minaako kaini. Ano ang tamang disposisyon mga tugang? Tanganing maging maninigo kita na mag-ako kaining balaog nin pagkamuot asin karahayan sa satuya kan mahal na Diyos. Enot, kaipuhan na iandam niya to an satuyang isip, puso asin kalag sa pag-ako sa iya. Sa selebrasyon kan banal na misa, kaipuhan na klarado an satuyang isip asin disposisyon. Kitain na pod na makisumaro asin makinabang sa pamanggikan kordero, kaipuhan na talingkas an kaisipan sa anuman ang mga bagay na makakaulang sa satuya na magpartisipar nin aktibo sa selebrasyon. Ta dapat ang partisipasyon niya to sa selebrasyon must be full, conscious, and active. Kaya lang minsan, ang pagka-conscious niya to sa ibang bagay. Minsan, pag nag-ring ang cellphone, sisimbagon. May experience nga ni ako sa sarong kapilya. Bata dahil lamang nakasilent sa cellphone. Pag-ring, kinuha sa cellphone, makusugon pa sa boses, "Hello?" Kung may pagalang ka sa selebrasyon, isa-silent mode mo an sa imong cellphone. Asin kung magpararing man iyan o may mag-message man dyan, dai ka dapat matintara na hilingon o simbagon. Ta dapat an sa imong atensyon nakapokus na. Sa imong inaatindiran na selebrasyon kan banal na Eucharistia. Minsan kadakol kita mga tugang na distraction. Minsan nadidistract kita sa mga aki na nagduduro-dalagan dyan sa tao kan ayn. Ako nga ni dahil nadidistract. Pabayaan taan mga aki, taaki iyan. Darahon taan mga aki pag nagsisimba. Tanganing matuod sindang nagsisimba-sinda. Tapos paluhay-luhay tang tukdoan habang nagdadakula
takon mga sadit pa iyan, talagang madidipisilan kitang ipasabot. Pero ang importante, natutuod sinda na kung nagsisimba kita kada Domingo, yaon ang mga kaakian. Hilingon sana. Kung mapadapla, kuhaon. Kung maghibi, kulit akong pig-aalingahutan, iluwas. Pag marhay na, ibalik. Nagrarayo na kita sa topic. Pero importante man baga na ang aki matuod sa pagsimba. Tasindaan mga masurunod na mag-uumaw asin magpapasalamat sa urog kadakulang ini na regalo sa satuya kan mahal na Diyos. Urog sa gabos, kaipuhan ang espiritual na preparasyon. Tanganing maninigo kita mga tugang kung aram taman sana na may naginibo kitang magabat na kasalan, magkumpisan bago magsimba. Diba, umasimba kang Domingo, mag-amay ka. Pwede ka man magdulok sa opisina, pwede tabi mo na akong magkumpisan. Tanganing maniligo akong mag-receive. Kan banal na komunyon. Tanganing magalang kung akuon ang hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Ikadua mga tugang, kaipuhan na pirmikyatong mamatean ang kagutuman asin pagkapaha sa mahal na Diyos. Tanganing siya sanaan sa tong pirming hanapon asin akoon. Kaya lang sa kinaban ngunyan, iba na ang pagkapaha niya to minsan. Napapaha kita sa mga material na bagay. Napapaha kita sa mga kinabano na kamautan na minsan ang satuyang pagtubod na ikukompromiso niya to sa pagkapaha na ini. Dahil man problema mga tugang na magtrabaho kang Domingo, pero tawan mo nin oras ang mahal na Diyos. Taminsan, ay masimba ngaya, kaya lang ngaya may dapat ngaya akong asikasuhon. Dahil namo na ngaya. Ang simbahan mga tugang, dahil managkukulang, tanganing makautob kita kan sa tuyang obligasyon na makapagsimba pag Domingo. Digdisa na sa satuyang parokya, 7 ang misa. O anong sanangon niya na Domingong ini. O, sa 7 misa na iyan, pag Domingo, imposibleng dai ka magkaigwanin sa oras diyan. Kung may lakawon ka sa bilog na maghapon, di magsimba kang aga. So amay, alas 5, tanganing pakatapos ka na alas 5, maglarga ka na. Dahil nung ka mga tugang na dapat niya itong ipasipara, ang regalo sa satuya kan mahal na Diyos, tanganing magibo lang niya to ang mga bagay na gusto niya to. Kaipuhan na buhay asin makusog sa satuyang mga puso an sa tong pagmaawot sa presensya kan mahal na Diyos. Tanganing mahiling niya to na an sa tong buhay kulang kundai an sa iyang presensya.
Magigibo lang niya to ini kunyaon man an sa tuyang disposisyon, nahaleon niya to an mga bagay na nakakapano asin nagiging ulang sa kagurangnan. Tanganing siya an mag-erok asin magpabasog sa satuya. Dapat ang moto niya to pirmi, Diyos bago an gabos. Iniinot an biyaya nin kusog asin pagkakan na espiritual. Tanganing nagiging makusog kita sa anuman na mga tentasyon, kaluyahanin buot, kawaranin paglaom sa satuyang mga pang-arual daw na pagkabuhay. Kung kita nababasog, kan hawak, kan satuyang kagurangnan, yaon man sa satuan kusog na itinatao niya, tanganing malabanan niya to an anuman na mga kadipisilan sa buhay. Asinan ni katulo mga tugang, kung kita nag-ako, asin nakanamit kan pagkamarahayon kan kagurangnan, sa paagi kan banal na Eucharistia, kita man sinasadol na ihiras, asin ipanamit an balaog na satuyang inako. Kaipuhan na kitang mga nag-ako sa kagurangnan, sa paagi kan sa iyang hawak asin dugo, magin siring man sa iya. Or sa English, dapat, we are what we eat. Kung Domingo kitang nag-aako sa iya, dapat pagluwas niya to sa simbahan na ini, nagiging siring kita sa iya. Nagiging mga pusog na saksi sa ngaran ni Kristo sa paagi kan mahuyong paglingkod, asin halimbawa sa pagmangno sa satuyang kapwa na nasa mga kadipisilan, mga nagtitios. Tanganing mahiling sa satuan pagkamuot, pagkaherak, pagpapatawad, asin espiritu nin paglingkod, na isinabuhay kan satuyang kagurangnan, labi ng 2,000 na taon an nakaagi. Iyo ini ang challenge sa satuya mga tugang. Asin lugod, sa kada pag-ako niya to kan sa iyang banal na hawak, yaon sa sato, an pusog na pagtubod, na siya mismo ang satuyang inaako. Tanganing magdanay siya sa satuya, asin bulanos niya tong maako, an sa iyang kabutan, asin pirmi siyang paghanapon, asin akuon sa tahaw kan mga padagka, kan materialismong kinaban. Maihiras lugod niya to sa ibaan kakanon na satuyang inako. Siring na binaak kan kagurangnan an 5 tinapay, asin 2 sira. Kita man binabaak niya sa pag-ako niya to sa iya. Tanganing kita ikahiras man niya sa mga tugang niya tong nagugutom. Bako sana nagugutom sa pisikal, kundi nagugutom sa tinapay nin buhay. Sa spiritual na pagkakan, tanganing sindaman, magkaigwa, nin buhay na daing kasagkuran.
Matindog po kita, as inipahayag niya toan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nanitaw. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulungan daw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinaukan Diyos na nagtao sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia bilang kakanon para sa satuyang kalag. Darahon ta sa iya an satuyang mga pangangaipo. An satuyang simbag kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaba na nagugutom sa makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagteripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri sa pagtubod, asin kapakumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios kan sa tuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-aho kan banal na Eucharistia, ang mga nagihelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpaingalo sagkod paman ki Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, itinudulot mi sa imo an sa mong mga pangangaipo, asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matupa po. Ang misa po niya tungon yan may dulot, pasasalamat kan mga minasunod. Arroyo family, Maria Isabel Molo, Mr. and Mrs. Yodes Periña and family, Elsie Dacuya and family, Jake Prades, Joven Capis, Jonah Miconde, Alexander Gia Clapis and family, Pauline Jane Clapis and family, Edwin Cuebillas and family, Juan Competente and family, Michelle and Maureen Almonte, Tuson Ulandes family, siringman sa pagpamibi kan kalag ni Herminio, Paz, Andres, Lorenza, Encarnacion, Wilfredo, Even, Corazon, Benhor, Angelita, Altia, Hill, Rufo, Lilia, asin sa kalag ni Hermen Sr. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Hinihingihan ko sa iyo, buong puso ko
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akuan man lugod ng kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinapang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kakurangnan namimibi kami, kay raking warasan sa imo simbahan, an mga dulot din pagkasararo asin katuninongan na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan porma nindanay na sakripisyo, henot na nagdulot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot ka ini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinomi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang na ni kananggad, an banal asinan gabos dalidalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, hulita sa imong aki sa mong kagurang na Yesu Kristo, sa bagsikasin kusog ka ni Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo an gabos. Asin daay ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang sagkod pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinaramis sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyo man sa ng Espiritu, tanganing maginhawa kasindugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa iyang pagbuot, siniselebrar mi ining mga misteryo. Kan siya sa ugaring abot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, naan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdong sako. Misteryo kan pagtubod, Sa lambang pagkakanhi, kainin tinapay, asin pag-inom, kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaritag mo, sa kundang ikabaglato. kaya kagurangnan kami na nagrurumdum ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat pati pagsakat sa langit, siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikadawang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minaut mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo ni kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mian pamana. Enot kaibakan urog kapalad na Berhen Maria, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imo mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya, kan samong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkani ko ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaibakan sa imong sorgoon si Leon sa mong Santo Papa, asin kan sa mong obispo si Joel, as kaibakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan gabos na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na Ama, kahiraking pagsararoas sa imo, an gabos mong aki sa inman sinda nakawarak. An mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagayagayas sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akuon sa imong kahadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro ka ni Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paradigtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kan mga kasalan
Huya ang kordero kan Dios, huya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asingan sa kong kalag, maumayon.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagkadyos, na pinapaanino ngunyan sa pakisumaro, kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, ostende, o clemens, o pia, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Oremus, omnipotens sempiterne Deus, gloriosa Virginis Matris Maria Corpus Itanimam, Udinium Pilituia Bitaculum Ipici Mereretur, Espiritu Sancto Cooperante Preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nubiscum. Matukaw po kita. Mga paisi, enot ipinapaisi po sa gabos na ang lokasyon kan sa tuyang bagong opisina, yaon po digdi sa tuong parte kan sa tuyang simbahan. Pag may nahiling po kamo dyan na pintuan na gibo sa kahoy, na may nakaukit na Ave Maria, yan po ang pintuan kan opisina. Yan po kamo transaksyon kan sa indong mga anuman na kaipuhan nindo. Siring man an agihan po pasakat sa satuyang mahal na ina sa iyang santuaryo, yaon man po digdi sa tuong parte kan sa tuyang simbahan. Pakaluas po niyo dito yan sa may opisina, yaon na po dyan so sakatan, tapos an exit po digdi sa walang parte kan sa tuyang simbahan. Ikadwa sa Hunyo 23 hanggang Hulyo 1, sa oras na alas 4 nin pagkahapon, mapuon ang misa nobinaryo para sa kapistahan kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bilang patrona kan sa tong parokya. Asin pakatapos kan banal na misa, isusunod ang posisyon kan imahen kan sa tuyang mahal na ina. Asin sa July 2, aldaw nin kapistahan, ini po ang mga schedule nin misa. An enot na misa alas 6:30 nin aga, susundanin alas 8 nin aga. Asinan misa kon celebrada 9:30 nin pagkaaga. Kasabay na dyan ang pagbendisyon kan bagong parish office, asin launching of ministries. Pag alas 11 nin aga, gigibuhon ang bunyag. Asin pagkahapon, saro na lang po ang satuyang banal na misa.
sa oras na alas 4 nin hapon. Ikatulo, subuot po na magpabunyag kan sa indang mga aki sa maabot na kapiestahan, magpalista na lang po sa opisina kan parokya. Ang requirements, photocopy kan birth certificate kan aki, asin lista kan ninong asin ninang. Ang deadline kan pagpalista, iyo po sa maabot na June 30. Ang pre-baptismal seminar gigibuon sa July 1 sa oras na alas 8 nin aga. Paghihumdum po, naandai maka-attend sa seminar na mga magurang dai bubunyagan an sa indang aki. No seminar, no baptism. Ikaapat, sa July 19, 2025, iyo po ang ikapito kan sa tuyang 7 Sabados din Aurora. Siring sa kinaugalian, mapuon alas 4 nin aga sa pagprosesyon hali sa Naga Mission Church, pasiring sa Horok, digdi sa satuyang parokya. Pag-abot digdi, gigibuhon ang pagpamibi kan danay na nobena, asin pakatapos kan pagdobena, isusunod ang banal na misa. Padagos po kami nga naghahagad sa Indonin Tabang para sa samuyang shrine fundraising. Asiring po ang pag-avail nindo kan alkansya nin pagkamuot, asin silyab nin paglaom t-shirt. 300 pesos available po ang mga sizes na small, medium, large, asin XL. Ang proceeds po kaining sa tuyang fundraising, iyon na po ining nahihiling nindungon yan na mga improvements, pagpagayon, asin mga gigibuhon pa na mga pag-renovate, asin pagpakarhay kan sa tuyang mga facilities digdi sa satuyang parokya asin santuaryo kan sa tuyang mahal na ina. Ang second collection ko niya na Domingo para sa tinagba. Salamat man po sa nagdulot kasubago kan sa indang mga tinagba. Yan na duwang upo asin 4 na pinya. So mga nagdulot po kaiyan, salamat po sa Indo. Salamat man po sa Indo na padagos man na nagsusuporta sa satuyang parokya. Siring man ang satuyang mga donors sa benefactors, si Jean Orsabia, Ibondi, Georgine Condat, Ampi Bendal, 21st Century Tutorial, Edward Lucena, Ana Marie Onghoko, Leila Balasa, Servants of Jesus of Charity, Lilian Sanorho, Cesar Sanorho, Mary P. asin Rodolfo Lituna, asin Maria Isabel Molo, Diyos ang magbalos po sa Indo Gabos. Matindog na po kita. An kakurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Humayot ni hayag purin siya, at ating ibunyag awitan siya. Niligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan,